ISTV की पाउमियंग ताबिरिब सिंह तराम नौकरी नसीगी मरुबा पाउदा Rural Development and Panchayati Raj की Union Cabinet Minister Gopinath Munde ngasika accident laikidre Manipur Pradesh BJP na awaba phongkre Trinamool Congress ke anti party oiba mioi sing disqualified tawragani haina President DI Syam Kumar na phongdokre amadi MLA Syam Kumar bu President haple hebo wapam asai Manipur Pradesh Trinamool Congress na khangba leiti haina group amana haini hauzik pau sandong na pizari Narendra Modi na luchingba NDA Sakada Rural Development and Panchayati Raj ki Union Cabinet Minister Oiriba Gopinath Munde ngasi ayuk pung 3:30 taba matamda ka accident amada laikidre masage chahi humpuga mari sukre ma ke lefamdagi New Delhi gi Indira Gandhi International Airport tamda lakpada Molibag area da car accident amahak laikidabani Gopinath Munde si MLA mangarak oirambada natana Maharashtra Legislative Assembly ki opposition leader amasu oiramki tungda MP oiduna Lok Sabha da deputy leader oikiba misakni ma ki haitoi singthoiba kaya adudagi Narendra Modi ki sakar asida union minister oikibani ma laikidabada Bharat ki mafam kaya da awaba phongdoknari Amoromda Manipur da su BJP Manipur Pradesh na mahak laikidabada ngasi nitaipa chuthek talaiba party si office da awaba phongdokre party ki president TS Saubana mayai tangbal lauduna pangthokiba awaba phongba thoram aduda party ki firal tangkhai singthaki TS Saubana Gopinath Munde gumbalu singba ama laibak thiba thogdok amada laikidaba haibasi Bharat ki oina achauba mangjabani phongdoki Ekoi ki prime minister sina maaba masak mun khangwa ne laira ba nangba dora singulu si hena khangwana maram moiduna maunda rural development and panchayati raj haiba yam maruwa portfolio si maunda team Manipur Pradesh Trinamool Congress ta machet tabalaite MLA Singh punna chatminari anti party oiba miu singi mathakta chapchaba action lokhatkani haina ngarang nauna president oiraba MLA DI Syam Kumar na phongdokre ma ki quarter da pangtokpa pawishing unaba adu da ma na makha taraduna mamangi MP election da party sigi miu ching mai thibanang khrabasu makha taba general election da di candidate sing phajana mai pakna na bhonagani party sina hojik mapung oina health sector human resource amadi food security ki matang da miyeng changba horgani state asida party asi opposition amagi sabsaba thodang lo duna lakli makata na su hena thodang lo kigani haibagi thajaba phongdoki hojik Manipur da leiriba tongan ba department sing da sathariba aran ba kaya su ticket kini loinana center da opposition da Chawna leiriba All India Trinamool Congress ki High Command sing da asoiba sing khanghanduna lamdam sida su achumba tawna na bhonagani haiki hogiba Lok Sabha election kogi jama da boti da tongan ba masa gi kogi aninga pamba da boti ki ni me am ni maram da kogi anti party be thamuk taw ni la High Command ni election matung ni na moida sobo no ti gani da kala yodi suspend taw All India Trinamool Congress kogi local di club komba masih presiden masih secretary ba foto to ya party na te India da kemari suba MP angka da su party ma wai jam na kogi ideology ma ka da sana ka tha gi tungi na kogi leijaba party ni dos da kogi ai na tra kana me ni na party ki rules niom yam do khangna kwa ngang di koi All India Trinamool Congress na Manipur State Unit ki President Kim Gangte lokthok laga MLA Syam Kumar bu President haple hebo wapamasi Manipur Pradesh Trinamool Congress na khangba leite hari Babupura da leiba hianglam kendra gi MLA M Kunjo gi kwata da pangthoki ba pau gi mifam amada State President khalle haina handak ta lokthok khaba thangwaiban kendra gi MLA Case Zokishna Manipur ki luchingba khanbada ataina khut thingzinbagi hak leite haikre Manipur Pradesh Trinamool Congress ki masagi constitution leijai mamangdagi state party oina leiri MLA sing yauna general body na nauna president khan khrba matungda miyam da samamna batholiba sei party gi mayuktani masigi damakta action lokhatkani hanagi president Kim Gangte su mahakna president oiba kangbuda saugat lagani hana khangalakle amadi jun tareta executive mifam amasu phamlagani hana MLA Zokishna makata ki pawgi mifam asida thongju kendra gi MLA TS Biswajit Kodhojam kendra gi MLA ke Sharat MLA M Kunjo amadi wangoi kendra gi olokoi su saru yaki amromda union minister Gopinath Munde na laikidabada party asina awaba phongdokre tangai phadana ekoi adu party la excel lokol to wi maram leiti adu even legal notice tagani adu party dagi anti party activities gi na ekoi mokoi makata excel lokol
Sarakshida Manipur Pradesh Trinamool Congress ki President Oirambi Kim Gangte amadi PS Inaushana MLA Joy Kishan amasung mahaki kamuda sogal ehaina Trinamool gi luchingba MLA M Kunjoda Cherol ama pirakre Direct O'Brien gi misang mikhai naiba mioi kharabu wangna khanba thaushilna Manipur gi Trinamool Congress ke khongchitta khwaidagi phattaba tangkak ama uba phangale maramasina Parti asi kangkhong chairibani MLA Joy Kishan amasung mahaki kangbuda phawriba wakhalon adu khangbaga loinana moral support tawni hari Lamding dagi ziribam phawba lakpa railway line asi thingzingani haina railway authority na khanglali basi chanaba yaroi October tang amadagi thingani hari basna achumba oirabadi Manipur da chunja ki awaba chawna mayok nagani haina TDC ki president Aishranjit Singhana permission da phongdokre ngasi MZ Avenue da leiba TDC ki office ta pangthokpa permission ga unaba du da atei lusingma kaya su saru yaki Ranjit na makhata na phongdoki bada railway line asi thingzingani mohta lambi asi thana atopa track semyai Hana Badarpur dagi Kumarghat Bairabi Jiribam amadi lamding dagi Badarpur asi semba tangai pade lambi asi thingzillaga National Highway number 2 da chatnaba thorang toribasi aranbani drivers na lambi asida chaning de maramasna Manipur Chief Minister amadi Consumer Affairs and the Food and the Public Distribution Minister na Union Minister da Marik Chumbuwa pham khanganduna railway mega block asi Tohondana na puning junction ki loina hojik Manipur da FCI gi regional office ama hangliba si full pledged oirabasu mathau phajana pangthok pangamdri award pastab kaya leibana tender pangthokpam thopadu Dimapur da oina pangthokpa yabagi phibam da leire masidasu sarkar gi puning junction ki hai basi thingon taragadi Manipur da food grain gi problem leini aduna chana masi sembiu chana sembiu amadi chana hai bari repair to view aduga mari leina honorable chief minister amadi akoi caps ki minister honorable minister caps na anina hai ba railway mega blocks ki ma tanga akanba mingam sambira kanda masi thingdana ba amadi thingdana semano hona view akan mi sambira kanda ngasai gi hai ba regional office FCI akoi office si anoba handoki ba ji full pledged adumba office ma oinana ba akan bami ngamaga sangbi waina Moirang Purial Primary Health Sub-Center Pibam Sadre atuma matamda Health Minister na yang changu haina Andro Kendra ge MLA Sam Kumar na phongdokre apama singasi Andro Kendra ge manung dalaiba school sing yang sin bagi khongsat mahak na permission na phongdoki bani khongsat ki manung sangna mamang da nonglen nusit na mapung phana manghan talam laba amadi pumsi sibaga chap manaru raba Moirang Purial Primary School amadi high school ki pibam yang sin ki sai khari ge mamang da pibam kairba school building da mairoi tambina ba leram da badagi MLA na ramsa gi makhada sakiba ka manga gi mathakta hian Maka kaya amadi darkar laiba infrastructure sing samjin badagi ngasiti mahiro chani pan gi mathakta tamba school ore school as the government ki oza taraga marikak leijarba sulanai oza ni pan amadi non teaching staff sing hapchinduna imphal mayon da linkhaliba government model school sing dagi hena ma ong taba school oi hoba permission na thengnaki masigi mathakta mai ising ningthina phangdaba lamdam aduda solar panel kaya hapchinduna pungkun gi mari power supply phangan bata natana Computer amasung ka khuding maki fan sizindaram ba permission angak papauki school asiki manakta Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya gi makhada mahiro ni pimasa singi phibam laifam sapam thamduna hena mapung phaba school hongna bhonari khongsat kamari lenana MLA Sam Kumana private school na chagung na leiba Imphal Mayol da government na model school lingkhat pasi artha thokte sinyata nyada leiba mafam da sapam thokpani kendra sida siruraba government school sing hingaran bak ngamba si tungi khunai gi damak ta khalaga pakat pathorang ni mamang da masak naiba amadi position jawba mahiroi hom puthokpa ngamkhre lesingani taratre tadi top 10 phawgi manung da leiba mahiro sing masing yamna kendra sida gi puthokpa ngamgani haiki high school sing da koi local engagement private engagement da wajaji koi 7 lakhs mo khama da koi keno tori da wajaji ji koi na game wajaji ji moi gai le de khudong sa badu koi pijari sida koi mai thau halale koi na gari ji piraga mata koi ji keno ji high school sa phonam honai 2017 na di Andro Kendra na koi kanna honar kanda koi Andro Kendra government high school me am sing na top 10 manung da le salan ba kanna pandam time Amaromda Vidyalaya sige hek thangnana leiba Public Health Sub-Center asi lising samapan marpu ga tarukta puja thang ton singna matamdugi Health Minister oringa da hangdok lamani ngasidi nonglen usitta humdok khibata natana anabadi lairadana mi sangba yaba phibam da oidre center asi cycle pungyar amadi Andro Kendra gi masing yawlaba khulsing khunja sing laing phamni doctor amadi atei staff sing atuba matam da hapsinduna sangbat haningi phongdoki sahi kunthang me mangda phajana function ro porama ngasidi globalization ki is la kanda
सिम एरिया से सुब अना लायंग हंथब थाकता अखोगी सा कई रोबो लेबू यारोदब जगह मोथो थम्बीबसी याम लेबुथेबनी अइनसु मणिपुर की असेंबली दा अगर हाउस दा करहना सिम बेगवा लेब जगह सिंगों सिंगा लेब प्रजा सिंग येंग मसी अपग्रेड तौबीदरगसु कोई लेब डॉक्टर विजिंग डॉक्टर अमे थाबियो नतरग से लेब नर्स कुंबा फासेबियान नर्स थाबियो हाइबसु अमे थाबिदब ISTV network के कंट्रोल रूम होदों होंजिन तौबना मरम ओइरगा हयेंग अयुक पुंग मापनदगी नेटवर्क असगे चैनल सिंग यंगहनबदा अपनबा ओइगदौरी खुदों सादबा सिगिदमक्ता मियेंग ताबिरबसिंगना वारो बिदननबा ISTV की मार्केटगी खंगलगी हौजे पावगी मरक थना ब्रेक अमतंग लोमिनस नागी टैक्स हेंगनसी हाइबा थिमदा पांगथोप थरमदुदा मेडिकल ऑफिसर Director General of Health Services, Ministry of Health Family Welfare, Dr. L. Sosticharan. Medical Officer Impal East, Dr. L. Ashok Sharma. Tobacco Control Program State Nodal Officer, Dr. K. Komolinina Thermopusing Oinasaru Yaki. Dr. Komolinina, Hidak Mana Hypasemi Weda Laina Kudimak Nahanbi Yaba Kiningai over Pochak Amani. Malayam Oina Sahi Amada Mui Lak Humpu Hidak Manana Shelly. In the Ayu Oina Susahi Amada Mui Lak Humlom, Lainas Nahatli have a Punkudimak Nakanamani. Manipur Oina Su Mui Chad and Yakamari Hidak Mana Season A Habigi Survey Report Lay. Mashadanatana Hidak Mana Quadi and a season Navagi. Survey the Sumani Punamanga Suba the Weri. Punamasing as the king out to Hondanaba Sung section Hondanaba, Miam Puna Kaminaba Matam Were Pondoki. Dr. Swasti Sarana Hidakmana season about notice sketching the India Makok Weri, Survey Reporter, Mizoram, the number 1 name, Manipunamanga Subani, Adulis, and Itaraga Mari Taraga Mangada, Pantoka Doriva, Malam Gova Surveda, Manipuri position, see one Kalakadra, having a Kibele, India Yuan Hidakmana, Halibi Mu, see no Modas over, plain Taraka, the Siba Mu, Masinga Mani, Hina Lonary. Hidakmana Potosing a Simu with the Yam the Light Sugar Posani, Punumaxing a sitting out to Nanaba agency Kudimak Nakusam Naduna, Samin Nabagi, Tangai for the Lakli hiking. Exactly, what money is a Northeast way, sucking up to the later. Embassy hospital, Sigi wings, Okway, Northeast result of Ozaka, Kanbayawi. Masigi facilities here, I partake one at the Naragati, and send out the line, Yaragati, we prevent the play at the quick and Hungary. I don't have a brand and Inner line permit ki khongjang da labdam sige sinmi singilup sem nanaba joint committee on inner line permit system na thabak pakhalak pa oina sinmi singi mi pham pangthokadori committee asina laliba tang manga gi ayuk pung 13 taba matamda nongmaibum namam chuthek ta laiba committee office ta samkak pagi sinpham da laiba mioi singsu laktuna mi pham da saru yana na ba khanghalakli numini chumna sathagataba edu phe ngasi dagi lamyan ma sanglen da hokre pawna bazar da laiba LRS Indiana Sinba Edufia Nasigi Manunda Scholarship Test Amasung Pangtoki Edufia Sigi Manunda Indiagi Toan University of the Institution Kiana Saruyari LRS Indiagi Manager Dr. L. Robindrona Edufia Si Pangtokpa Taragamaturek Sure Masina Mayrusina Competitive Exam Kayada Saru Yabada Kanabakya Pibadanatana Indiagi Karam institutions in the Karikari Tamba Yabagi Haibadu Mayrusinda Kanghali Haiki Lakliba Jun Kunma Pandagi, July Nipan Pauba, Kiho Mela, Pangtok Lagani Hana, Andro Kendra Development Committee Secretary K. Abungsana Permission the Fondokre. Nasi, Sam Kumar Quarter, the Pangtopa Permission Unabamada, Mahana Wapamasi Pondokimani. Permission Unabada President M. D. Kamarudin, Amadiate Topu Sing Saruyaki, Abungsana Makatana Pondokibada, Melasi Sarugamoina, Ardent Cultural Gitarum Sing Pangtopada Saruyaning Masina, Home, Tazal Lagnava Sukanki, Lona, Jun Kuntrada, Nupising, Oiba Boxing Exhibition Namas Pangtokani. And the Pangtoki class the Namasung 12 Precata Mako Matang Tarbas in the Sumanatum Piduneka Kumnagani, and the class 10 Mapan Suba position Takibi, Galaxmi, the Lupala Amana Pigani, Dugatara Nipan, Suba position Takiba, Myroida Su, Lupal Sing Taragi Mana Pigani Haki. Increase the win of the Lupalakama Mana Pigani, but the Lena, Equity position to Tuliva, School Ladu Su, the Long Nation and Kendra, Mating Pangbayava, Pangani Haina, Equity, Amasung Youth Festival. Hanadigi, Henamashak Topa, Yana Fijaba, Mashutaba, Kwaidigi, Manipurta, Ashowa Festival Amo and saying to the Pantoquena, and actually, Pana, Pantok Shagani Haituna, the organization and the committee issuing out by Punumoki, more change the Heraga.
हतक पांथोकिबा क्लास 10 की परीक्षा तेरा केबल हाई स्कूल की महिरोई मापन फर्स्ट डिवीजन सेकेंड डिवीजन माई पालबसिंग ओपगी थोरम स्कूल पांथोख्रे थोरमदुदा एमएलए आर के इमो काउंसिलर प्रियो सखी स्कूल हेड मिस्ट्रेस एस चित्रा रेखा सरुयाकी स्कूल की माइकैदगी महिरू खुदल पोट पीदुना कै खुमनबसु उठी वांगांग किबसिंग फोंदोना किबदा गवर्नमेंट स्कूल तमली महिरूसिंग असि अयामना लाइरब इमुंग अमदि चिल्ड्रन होम द लेबा आंगांसिंग यावरी बॉय कॉलम लेबा ngam महिरूसिंग असि की दमकता सरकार अकन मियंग संबिदुना अरानबा लंबीदा सत्किदबा आंगांसिंग असिबु महि मसिंगलोम द पुनिंग चंगनबा होनफम थोई आरके मुना केंद्र सिददि स्कूल असि ममांगै दगी हौना यामना मरु ओइना लागली ओजा महिरोई अमदि महिरोई मम्मापासिंग अफब महिरोई पुथोना होनबदा मरु ओइबा थौदांग लोब चंगी हौजिक लेरिबा स्कूल असि इंफ्रास्ट्रक्चर सुं फगतना होनगनी हाइकी अफब ओजा में दरकार ताई ओजा फरदी छात्र फई अफब चंगी हाइबस अदुनसी कोई सुगुंबा ओजा अफब खरा कोई फैकल्टी टीचर्स में कोई सिदैसे लाकबीदना मसी सिदैसे पोस्टिंग तारागा केबल सेमतना मसी सुगुंबा सिगी स्टेज ऑफ विलेज क्वाइदगी अचौबा दायित्वदी कोई फैकल्टी लेरिबा टीचिंग स्टाफ में से चटना करले सेकेंडली लेरिबा सुगुंबा स्कूल में लिंगत्पदा अफबा स्कूल में माकी फाउंडेशन स्ट्रांग होबसी यामना दरकार ताबसी माकी मोस्ट इंपोर्टेंट है स्टूडेंट्स अफबा मणिपुर की ड्राइवर मरी फजन की थोंग ट्रांसपोर्ट अमदि ड्राइवर फोरम मणिपुर न कना यानिंगदब फोंदोगली मरालैब म्यूसिंग आइन की ओइबा चेराक पीनबगी दमकता फोरम न असम की डीजीपी अमदि मणिपुर की डीजीपी दा मेमोरेंडम पिसिंदुना तक्सन खरे हारी सयसी के जनवरी की तांग मंगादा चुराचानपुर की मिशन कंपाउंड दा हालगा फुमलंबा एफ्राकपम रोशन मिहात की मतंगदा सेम खिबा जेएसिना थोदो असिगे चप चाप लंगला लंगजिन नुमित तरेत नि फावगी मनुंग दा पीनबा चीफ मिनिस्टर दा तक्सन खरे लेखिद्रबगी इमुंग मनुंग दा लुपा लाख 10 पीबग लोनेना माकी अपोकपी ममादा चुनब सरकार की फममा पीनबा सु तक्सली डेवलपमेंट कमिटी सुगुनुना हंदक सही की क्लास 10 अमसुंग 12 एग्जाम दा मार्क 1 फलक लब सुगुनु केंद्र की मनुंग दा लेबा महिरु सिंगदा तरुकलक सुबा लेखिद्रबा के मोहरी निंगसिंग मना पीदुना पुंगिंग थवतखरे सुगुनु कैथेल दा लेबा चिंगतम कम्युनिटी हॉल दा पांगथोकिबा थोरमसदा एमएलए के रंजित कमिटी की प्रेसिडेंट ए मनिहा सुगुनु ब्लॉक कांग्रेस कमिटी की प्रेसिडेंट के एस निमाई चंद्रा सुगुनु म्युनिसिपल काउंसिल के चेयरपर्सन पी बोचा एसडीपीओ सुगुनु एन मंगीसु सरुक याकी पुन्ना महिरोई चनी के मरफुद्रा का मंगा दा खुदोल पोट पीदुना पुंगिंग थवतकी एमएलए रंजितना हौगललिबा महिरोई सिंगना लारिक ता थवाई यावसिनदुना फजब लमसत कलोयना मयाई का वचनजाक तगी लापना लेदुना तुंगदा फबमी अमम ओइदुना लेबाक सेमदा सरु यारकननबा पौताक पेकी हदक सही की बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन मणिपुर लौबा एसएसएलसी एग्जामिनेशन दा मापन सुबा पोजीशन फालकलबा खुराई लारी इंगोम लेकाइदगी खोनेस निंगथौजम अपोकपा हेमसान निंगथौजम अपोकपा वेलफेयर कमिटी सेन अमदि खुदल पोट पीदुना पुनिंग थौगतखरे ngasi wagoi da leiba निंगथौजम साgai की मापन सुबा चाइगी अपोकपा थौरंग मरी लेना मना असे पेकिबनी थौरमदुदा कमिटी की सेक्रेटरी एन मंगलेम अमदि मियुक्या सरु याकी नट संकीर्तन की सकनाइरब सेसकपा पुखरंबम इराबोट नंबोल साबल लेकाइद लेबा मसागी मयुमदा लेखिद्रे मसागी सही हुंफुगु मापन सुखरे ऑल इंडिया रेडियो की नट संकीर्तन की सेसकपा ओइरंबदा नतना तोंगान तोंगानबा फेस्टिवल कयादसु सरु याकी लाइरेंजम मनिहार लुवांग अमदि गुनिंद्रो पेबिया अनिबुल सिंगनी तरा मरी दगिन सिंगनी तरा मापन फावगी ओइना मणिपुर गांधीजम सोसाइटी कंगला टेंपल बोर्ड की प्रेसिडेंट अमदि सेक्रेटरी ओइना खनखरे बोर्ड असगी तरा मंगारक सुबम फम पांगतुकतुना ऑफिस बियार तरेट अमसुंग मैनेजिंग कमिटी की मेंबर तरा गनिपान पुन्ना मेंबर कुनगमंगा खनखरे हाइना सोसाइटी असना खंगलकली अमुकना ब्रेक अमतंग लोमिनस अमुकना तराम नोक्सरी ममांग सही की मास्टरादा हियांगलम वबगाइदा लेबा ग्रेस एकेडमी के महिरोई नुपी मसा अमा स्कूल बोर्डिंग दगी मांग खिबदगी थिनरिंगैदा लालहौलुप अमना मकोगी कस्टडी दे लेरे हाइना फोंदोर खिबदगी सिविल सोसाइटी अमदी एनजीओ सिंगना थादोक पिरकननबा अपील तौरिंगै स्टेट फोर्स अमसुंग सेंट्रल सिक्योरिटीना युमदा लाक्तुना थिबदगी इमुंग मनुंगदा मिपाइबा पोल लेहारी मणिपुर प्रेस क्लब ता पांगथोकिबा पाउगी मफम अमदा नुपी मसा सगी अपोकपना हौकिबा एप्रिल की तांग तरुक अमसुंग तरेट की लोनबा अहिंगदा माइबम लोक पचिंगदा लेबा आर्मी कांबू अमा लाक्तुना मसानुपी पुथोउ मा युमदा अहुमलक लाखरे कदाइद लई लेफम ताक्त्रबदी फागनी हाइना कियनबता नतना मसानुपी की फोटो सु पुदुना सटकी मणिपुर पुलिस की कांबू अमसु मेगी तांग 38 लाक्तुना इंक्वायरी तौरमकी मसानुपीबु
thadok pinanaba mari lenaba singda haijaduna wana leiringeda toina awaba pibase nuaite matungda makhata na tobiganu haiki pawgi befamasda human right alert Manipur alliance for child right united NGO mission Manipur gi muching su saru yaki angang se thi hum hangba laki ko gi hana ko imong da awa ki ga adai su matak ta state police na su angang se laki kadai di lai hanjinda hangba lakpa ko imong da hanjinda smaina awa ko ki se mapa mo na yama pindwa yan nuai ta pa wi hum sum tum da hana siwa awa se pi no hara hum le thamjani Indira Gandhi National Tribal University Regional Campus Manipur gi authority na Mairu Singi dabi thabak ta on thok tabagi damakta regional campus tingjin kre University gi students union na asu matabi sing thabak oina pangthok na ba hanjan khangalaba phawba thabak oina pangthorak tabadi gi khongthang si lokat pani hari Mairu sing na taliba dabi gi manungda English ni tarani thoi trahomdoi lising ni trahomdoi taramari MPhil scholars singi departmental fellowship khudak te pithu Makhanda Sagaliba University ki campus matam chana loisalu haiba yauri Rural Development and Panchayati Raj Department na Minister ki guideline gi wang mada thabak hapsali haina Manipur Press Club ta pangto papau gi mi phamamada social activists khana phongdokre Ombudsman khanbada selection proceeding panelist appointment orders saying that tauki dabatana tana website ta haptuna miyam da khangande candidate singdagi application kauraga mi kunga mathoida appointment order thoktuna join tauki basing hana ombudsman oiramba amuk hana hapsinduna aranba kaya chatare masinongna amuk yengsanbiu haina sanjoi kauba amana phongdokni aran thabak tawda amadi yana tabak tabak le khanaba lebada ani rogi judge obi labani dogi yana thorna bana to ombudsman di haptar najeriba Pajagi wayan social justice to gudo miyoise aran pajagi social justice to gudo miyoise jibu lana khangi bodadi makoi na yang pajada social justice asim wayan thamdra phangoi machna masi sanabe yan gunu report to asim go ron gudo asim khanbiu hai kyam gai pal ahan bigi Laisang hidian matita sabat thong amadi kairaulitan makhongi iril turel matita sabat thong tatuna asok apan yaukibagi matangda chenaba mara leibasing action lobina batakshin kharbasu sarkarna tabak una pangthorak tabagi mayukta educational and health promotion council na laliba jun gi tang tara gani thogi angan mayuktagi kairau kendra phauna cheliba yaripok amadi mori lambi ban tawragani hari Singjamai chinga makhongda bom pokai badagi soktuna Raj Polyclinic ta laing libasing phibam Health Minister Puja Thang Ton Singna chatuna yengsin khre asok pasinga thuba matamda pagalak pa oirasnu haina puning thogat pagalwena na anaba singda mateng oina ba selgi mateng supiki hauji makhata na sanabagi paulo bise Sanabagi Pau Pizari. Ahanba O Charlie Memorial Veteran Day and Night Football Tournament ki mapu IBFA Kanchipur oikre. Aikogi club oinam tingena sinduna. Mamang thagi megi tangmari dagina tim tarana saruk yaduna sanabungda day and night ta satharakiba ahanba O Charlie Ningsing Veteran 5-a-side soccer tournament ngasi losin khre. Losin megi toromda DM College of Commerce ke principal NG Brijakumar aikogi club ke president L Achou DM College of Commerce ke associate professor TIC Bomsa tournament convener L Godadhona Thormopu Singh oiki. Ngasi sanakiba ruba match ta IBFA Kanchipur madi basai thamaiban normal time da goal amata chanamangam da badagi kick from penalty mark na decide Bada IBFA Kanchipurna basai thamai bubul goal ahum amada maithiba pidna winner oiki nasige winner amasung runners up takraba singna thormopu singna matang singna lupala sing kontra amasung lising kun pidna puning thawatki Taekwondo Federation of India gi miyeng makhada thasigi tang manga dagina nipan phawba Haryana gi Kurukshetra ta pangthok doriba kontra ni suba sub junior boys ahanba cadet kiorgi tayet suba sub junior amadi ahanba cadet pumse National Taekwondo Championship under 12 amadi under 14 gi technical official oina saruk yanaba hauzik youth affairs and sports department gi taekwondo gi coach oiribi L All Manipur Taekwondo Association gi ngasepum sunita chanu khalak hari SSC sector amadi SCY yumnam kuno om suba saipo cup ki final da thengnar social amity integrity and prosperity organization saipo
Haikak mapal awang lekai nasin na mamang thagi tang taraga ni pandagi tim kun saru yaduna Saipo ground sa tarkiba om suba Saipo Cup 7-a-side Village Open Volleyball Tournament king ngasi sana kiba ani suba semi final match ta SCY yumnam kunona TJPC pukau khabambu gol mari amada maitiba piduna final changkre hayang nungtil punga mamakai tabada tournament sigi aruba match sanaragani Tormasada Amazon President Wangkemsa Samzai Hana AIR Impal ge Joint Director Waramba BB Sharma Amadiate Muikas Taruma pusing ona yagani hari All Manipur Volleyball Association gi miyang makada lamding Educated Welfare Association lamding kuman temna sinduna association sige volleyball ground da tim nipan saru yaduna mari suba state level junior volleyball tournament king se sanaki bada UWPWC Uchiwana NYVN Naurimbu set Om Sunoda Liwa Lamding na NYVN Naurimbu set Om Sunoda Mighty Pikre Haying Vake Lamding Amadi UWPWC Uchuwaga Sanagani Hari All Manipur Football Association Giming Makada Manipur State League Yauba Club Yauna Inter District Transfer gi Asi Homni Chanmanu Mitas Hanaroi Taraga Matoina Transfer Apply Torokre Thasi Kitariat Pauba Chatakadaba Inter District Transfer gi Asi Homni Chanma Pauba Puna Hanaroi Yankai Nipan Apply Tokre Madhya Pradesh ke Indore da thasi ke tang tarit tagina taram hawa pangtu katoriba mga suba national bobinam championship ta saru yana ba tongan ba wet category singi Manipur team gi sanaro sing as impal thadokre hari ani suba 4 Khunjapam Jila Parishad level inter ward 7-a-side football tournament ki hom suba position gi sana ki bada harau ro tangkam GP ward number 9 Singkhuna harau ro tangkam GP ward number 1 Sinambo Mighty Pikre. Yai Palamzing Kalup Chingaril Tes Bunasindra Club Sigi Playground the team Kunasaru Yadur Satari Banisba for Kundrapam Zilla Parishad level inter ward 7-a-side football tournament king as home suba position in Sanakibata, Harau Tankam ZP ward number 1 number 9 Singhu Amadi Harau Tankam ZP ward number 1 Sinam normal time the goal Ani Chanaduna draw Satpatagi kick from penalty Magna decide Tobada Harau Tankam ZP ward number 9 Sinkhuna Harau Tankam ZP ward number 1 Sinamu goal Mari Anida Mighty Piduna home super position gi Mai Pakibani Howzik Nasino Magi Wakiba Aing Asagi Pau Pizari ICAR Lampel Patigi Pangma Paugi Matugina Nasagi Quadigi Sakibasi Celsius degree Kuntragni Toy Dasmik Mangani Quadigi Inkiba Changna Celsius degree Kungomdo Dasmik Homoiki Nuksati Obishin Manil Changa Yuk the Chada Maripuni Ning Matung da Chada Pumato Oiki Nung Takidi Lushlepada Maruba Pau Amukana Pizari Real Development and Panchayati Rajgi Union Cabinet Minister Gopinath Munde Sikar accidental Laikidre Manipur Pradesh BJP na Awaba Pondokre Trinamool Congress ke anti party OBMU Singh disqualified Torgani Haina President Syam Kumar Pondokre Amadi MLA Syam Kumar President Hable Hebo Wapamase Manipur Pradesh Trinamool Congress na Kangbalai Haina Group Aman Hairi ISTV Pauming Tabri Basing Amukan